Tusun Pathen thuseina na mang u hitin, tusun a i thupi diu. Ngailutna le kipumkhatna. Ngailutna le kipumkhatna ti thupi a i sei diu ahi. I gamsunga poimo mama jing, tahsa a jong, lhagao a jong poimo mama jing, kingailutna le kipumkhatna. Hijeh chun tuni sun a hiche thupi manga chu Pathen thu ina sei diu ahi. Bible chang Thuhilpa bung 12, chang 13 le 14na in sim inge katin. Bible dang ho ahile hin sei tho diu ahi. Thuhilpa bung 12, chang 13. Thu kisei kingai chengse thil hijat agom soh a, achaina keiyin, Pathen dingin athupeh chengse nit soh keiyin. Ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin pumpi ahitai. Ijeh inem itile Pathen in na kitong jouse hi thilpha hihen lang, thilse hijongle guhthima kitong jouse puma chu thutanna muna ahin polut soh kei ding ahi. Pathen in athutheng isim u chan chet uva dingin phatthei eiboh peh tahen. Thuhilpa hin Solomon hiding ahin, David chapa. Mi hausa, mi ching, ama banga hausa le ama banga ching hi um kit jong um kit talou maithei ahi. Hichepan thil ana mu a, thil ana het, khovel che dan, um dan ho. Ni noiya na kitong jouse hi imalou ahi, ana tin ahi. Chuteng le thu kisei, thu ingai ho jouse, thu kisei le thu ingai hijat jouja hi agom soh keiya, achaina chu hiche hi ahi. Pathen dingin lang athupeh chengse nit in. Hiche hi mihem a dinga toh ding u pumpi chu ahi. Ajeh chu Pathen in na kitong ase apha, guhthima kitong ho jouse jong chu thutanna a ahin polut ding ahi, ati jeh chun. Thil dang jouse chu sopi u le naote, panna bei ahi, ati chu. Mihem toh ding pumpi poimo pen chu Pathen dinga athupeh chengse nit ding ti hi ahi. Tunia ithupiu chu kingailutna le ipumkhatna ti ahin. Hiche Bible chang sim u hin ipi ham le, athupeh chengse chu nit soh kei un, ati chu. Kipana Thupha Johan sut bung 13 chang 34na. Keiman nangho kangailut bangin nangho jong khat le khat kingailut u cheh uvin. Hiche kingailutna hi thupeh jouse khaikhomtu chu ahi. Thupeh tampi aume. Gu hih in, tolthat hih in, jong hih in, mi seise hih in, ahilouleh mi thangthip hih in, lungchom hih in, ati ho jouse Keiman kangailut bangin nangho jong khat le khat kingailu uvin. Hiche hin akhaikhom soh kei in ahi. Ingailut te chu athil u akigu pon, ingailut te chu akithat pon, ingailut te chu akiseise pon, ingailut te chu akithangse pon. Ingailut te chunga chun ilunghang poi. Hijeh chun hiche hi igam a dinga poimo mama jing. I Pathen thu kihil nau jong ikihil lhom mama, ikihil kha lou hile kilom helin umin ahi. Nupa kingailutna, ucha, inkon, insah inlhang, houbung, khosung, vengsung, ahilouleh imihing chanpi, chaga genthei, lhagao mang ding, michonse ho ngailutna adai jou tai. Ngailutna aum tapoi. Hijeh chun chonsetnan igamsung u alo jou tai, i insung u alo jou tai, ilungsung u alo jou tai, ihoubung, i society, igamsung u alo jou tai. Hijeh chun, Kipana Thupha Johan sut bung 17, chang 22 na, Pa le kei pumkhat kahi bangin, nangho jong kipumkhat tauvin. Pa le Chapa chu khen thei ahipoi, pumkhat ahi lhon e. Hitabanga chu Christian te inkon ikipumkhat diu ahi, ti ahi. Hiche teni hi ijui lou jeh uva, init lou jeh uva chu, iboina nasatah mi simmo, mi noise ihiuvin. Inei ilam ho jong min ei otcha uvin. Tha chimit na igam ho jong lahpeh ding iti ahi. Hijeh chun tuni in kingailutna le kipumkhatna hi ibulphu thah nan mang hitin. Pengthahna ding thu apoimo bangin, kingailutna ding le kipumkhatna ding apoimo dan hi nasatah in kihil thah u hite, kibulphut thah u hite, kati nom in ahi. Tun jong ikingailut lou uva, ikipumkhat lou le sopite, insung jong, inupan kikah jong, insah inlhang toh kikah, vengsung, houbung sung, society, gamsung, ikingailut louva, ikipumkhat lou le, lhagao lang le tahsa langa ihat di bangin hat pou hitin, idindoh di banga idindoh lou diu ahi. Hijeh chun hi poimo mama jeng ahi. Thildang apoimo tamtah aum laiya, apoimo dih ahi hiche jong hi. Mihemte chu ase apha itoh jouse thupi tanna ni tengle, chu jouse chu aguh a thil ibol ho jouse jong Pathen in hiche thutanna a chu ahin polut ding ahi. Apoimo chu mihem hinkho a ihin di dan u le ibol ding uva poimo chu Pathen gin ding athupi chengse hi nit ding ti ahi. Ahile Pathen kaging poi ti um pou hite. Koi a koi jong, lamkaite ihiuvin, nute ihiuvin, pate ihiuvin, Christian jousen kagingchai, katahsan e, leng le lhandampu din kapom e, kasang e, iti soh kei u chu la. Ahile athupi ibola init lou uva, athupi hi ibola ikijilsah lou uva, sopite? Hijeh a chu ahi chu la, genthei hahsatna, thi le man, in le lou, nei le lam jouse jong ihalpi, ilahpi, eikithat. Hijeh a chu tun jong apoimo mama ahi. Kingailutna le kipumkhatna hi. Hijeh chun Pathen kaging e, Pathen katahsan e, itiu le, athupeh init diu ahi, athupeh chengse. Thupeh chu tamtah um e. Hijongle chuho jouse chu ngailutna nanei le, adang jouse chu najosa ahi, ti hi tunin isei nom u ahi. Chuteng le, kipana thupha, Johan thotkhat bung 5-na. Johan thotkhat bung 5-na, chang 2-na chun ana sim leu hen. Hiche a chun eihon Pathen ingailu hen, athupeh nit leu hen, Pathen chate chu ingailui ti iheuve. Ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi. Chule athupeh chengse jong chu pohgihsah ahipoi. Hiche laiya eihon Pathen ingailu hen, athupeh init leu hen, Pathen chate chu ingailui ti iheuve. Ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi. Athupeh chengse chu la pohgih eipeh ahipoi, ati chu la. Pathen thupeh chu hahsa isah mama chu ahi. Ahivangin ahahsa poi. Pathen in eingailut masat jeh in eihon Pathen ingailu uve, ati chu la. Min eingailut le en jong ngailut thuh chu hahsa lou chu la. Min thil eipeh le en jong peh thuh chu hahsa lou chu la. Hitabanga chu Pathen ingailut nau chu Pathen chate ingailut u hin, Pathen ingailu uve ti chu ihe thei uve, ati chu la. Hijeh chun tunin athah tah maiya ikingaito ding u le ikikholchil thah ding u deium mama chu, tuhin akoi akoi ihiuvin, ikisem thah u, ikibulphup thah u angai. Tua iche bang uva iche u le vang chun sopi u le naote, i demand u jong center in ngailhah kham in inei ponte. I o u jong center in donhu kham in ingai pouvinte. Melma jong ijo lou ding u ahi. Ikipumkhat lou uva, ipankhom lou uva, ikingailut lou u le. Hijeh chun i demand u inu uva, melma ijo uva, eiho jong ikipumkhat theina diuva poimo mama chu Pathen igin uva, athupeh chengse init uva, ikingailut uva, khat le khat ikingailut to ding u chu ahi. Pathen thu a bou gal ijo diu ahi. Pathen thu a bou ilolhit diu ahi. Pathen thu a bou melma ijo diu ahi. Hijeh chun thah a kingaito ding un deium ahi. Johan thotkhat bung 4 chang 7 le chang 8-na a, ngaite ho, eiho khat le khat ikingailut to hi, hite. Ngailutna chu Pathen a kon ahi jeh in, koi hile ngailutna nei chan chu Pathen a kona peng ahin, chule Pathen ahe. Ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi. Ijeh inem itile Pathen chu ngailutna ahi. Ngaitah te ho, eiho khat le khat kingailut u cheh u hite. Koi jong ngailutna nei chu Pathen a kona peng ahi. Pathen ahe. Ngailutna neilou chun Pathen ahepoi. Pathen aneipoi. Pathen chu ngailutna ahi ngalin, ati chu la. Hijeh chun tua Bible chang isim u ingaito le, koima a pass akium poi. Mi jouse Christian jouse tiu hite. Pastor, evangelist, houbung upa, Pathen thusei, Christian, lhagao mi kahi ti ho jong hiche a hin i fail un kahen ahi. Kipana thupha hung lhunna Manipur a kum 100 val vetvet ahitai. Pathen thu i seinau jong asot tai, pengthahna thu, ahilouleh lhagao a kipana ding, lhamonna ding, khantouna ding, lhagao a pilhinna ding i kihilnau jong asot mama jeng tai. Sunday school a jong Pathen niseh le pilhing chapang i kihil un. Pathen thu i sei un. Tengle nibi poimo tahtah Christmas, Pakai pen champha, kumset le birthday i mang un, i lom un. Good Friday, Pakai thi nikho, Easter Sunday, athokitna, ahilouleh Palm Sunday, loupi tah a toisana aumna, Pentecost Day, Lhagao Theng hung lhunna ho jong i mang uve. Ahivanga ibola i gam uva kingailutna umlou ham? Pathen in eingailut jeh uva, michonsetna a kona, thina a kona eilhatdoh hi chu la. Eikilhatdohna chu ngailutna jeh hi chu la. Ngailutna chu eihon jong i nei teitei diu chu la, Pathen i nei uva. Pathen Lhagao i nei u le, ngailutna chu automatic a aum ding sa ahi. Ahile tuhin i kingailut uvam? I ve leu hen. Nupan jong tamtah i kikhen un. I kinau in, i kinel un. Tua chengkhom ho jong kilungsetna, kijana um talou insung tamtah akium in. Chuteng le lhagao langa jong houbung miten kelngoi pu dinga sathau kinu ho, i kelngoi ho, i houbung ho i ngailut uvem? Ahile pastor hon i bil a i mi ho i ngailut em ti ve kit ta le hen. I kelngoi, i houbung ho tamtah chonsetna suh a tang, chonsetna bol, chena ding lam helou, gehna ding lam helou, nehna ding lam helou a lamvai tamtah khopi sung bazar lah a um uve. Tamtah thina lhanmol alim tauve. Meidil a lut ding tamtah um tai. Hiche ho thisan phuba khu Pathen in koi koma ahin phut dem? Lamka khopi sunga rehab center, khamna thei vetkolna mun tamtah um in, mun khat a javal val i khum khom in. Chu khu koi houbung ham, koi kelngoi ham, ngailutna mulou, ngailutna panglou ho ngen ahiuve. Hijeh a chu i gamsung u jong hitobanga hi boi hi ahi la, sopite. Tuchung i boina ho jong hi Pathen in eikouna ahi. Pathen in eisemphat nom jeh uva, Pathen in ipu ipau khanga thinglhang gam nom mama eina peh chu, eiho kivaihopna a, eiho le eiho thuneina a, i nei uva, i chen uva, aga i neh ding u Pathen in adei jeh a, phat sotpi kipat in eina kou kou tauve. Ahin i hepha pouvin, 1997 a ei le ei kihetkhelna jeh in, in ina kidou uvin, meithai naochaga ijat ham i um uvin. Chujouva 3 bill hung pot in, ichenna gam thinglhang gam ho forest reserve tin JCB in in ho eisuhset peh un. Hichun martyr a mi ko chate ichan uvin. Chujouva coronavirus natna hung pot in, inop ining a jong kivah thei lou. Hitichun hahsatah in i um uve. Ahin Pathen lam koima ngaisah a kium poi. Ihouin u ihin khah uvin, chabi ihin khai nalai uvin. Koi ilau jeh uva ham, ahilouleh koi ikichat jeh uva ham. Pathen a ding chun ana na lom lom e. Lei le van le asunga thil jouse sempa, Pakaite Pakai, Pathente Pathen, lengho leng, houpi ihiuvin. Ale ibola ama ihounau, ama ithangvahnau, ama henga itaonau, ama ivahchoinau, imaicham u chu ihaisan u ham? Lhagao gilkel, lhagao dangchah ho, lhagao langa an tui ipeh nau ibola ikhau ham? Koi ilau jeh u ham? Koi ikichat jeh u ham? Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego te chu vetimun sopite. Atahsan nau, meipi, meilhum in jong akhah jou poi. Daniel jong atahsanna chu pumpi nelkai ulin akhah jou poi. Thi ngam a min Pathen nung ajui u, Pathen ahou u ahi. Eihon ibola ikhau ham? Hiche chu Pathen a dingin ana mama jengin ahi. Hijeh chun Meitei te mangchan eikou u ahi. Biren mangcha eikou u ahi. Ilol u akitanin, itahsa akichen bongin, nuchan ambulance sunga mei akihalin, ichateu, inumeiteu sagoh keuvin khopi sunga akikaiyin, akisusen. Chuchun imit u ahung hah deuvin, ihung thaikhom un, ihung pangkhom un, ihusau jong anasa mama jenge. Ahin hiche ho chu ahung kichai in, tun PR ahung umin, kikapna, douna aumpon. Ikiseise pan kit tauvin, ikikhen pan kit tauve. Hijeh a chu tunia kaseinom mama chu, ikingailut lou uva, ikipumkhat lou u le, ipankhom lou u le, achoma kivaihopna jong center in eipe ponte, peh kham eisa ponte, i-o jong ngailhah kham eisa ponte. PR hung bei henlang kikapna ding hung um kit le, melma jong ijo lou diu ahi. Hijeh a chu tunia kaseinom mama chu, i movement u hattah a ache a, i demand u center in ahin ngaikhoh a, gangchel a ahin peh a, melma toh kidintet ding hijongle, melma ijo uva, Pathen ilang uva apan theina dinga chun, ipi ham itoh diu, ipi ham ibol diu, Pathen ging u hitin, athupeh chengse nit u hite. Athupeh la pohgih eisempeh tu ahipon. Pathen ilama apan le koin eijo ding ham? Pathen thu ahi gal ijona diu. Pathen thu ahi i demand u imuna diu. Pathen thu ahi ikipumkhat theina diu. Pathen thu i ngaisah lou uva, Pathen thupeh i ngaisah lou le vang chun i het kha ding ahi. I chi le i nam hina, i phung le i chang hina i huhdoh jou ding um poi. I denomination u, i houbung u, i kidaidan nau i huhdoh thei ding um poi. Hijeh a chu i kipumkhat uva, i kingailut uva, i pankhom u hi poimo mama ahi. Hijeh chun tuman jong kana seiyin, i kipumkhat theina diu, koi panla ding ham, koi in ma kai ding ham, ti ho jong kana seiyin. I movement u ahatna ding jong kana seiyin, melma i jona ding jong kana seiyin, chuteng le center in i o angailhah a, gangchel a i demand u i ngaitoh peh na ding jong kana seiyin. Video jong javal jen kana sei ahitai. Hijongle imacha kingaito panlah thahna umin kahepoi. Hijeh chun tunia Pathen thu kahin sei hi hahsa lou na, hahsa lou hela i kipumkhat uva, i kingailut uva, i pankhom theina diu. Hichu ipi ham? Mihem ten i toh ding, i bol dinga poimo tah thuhil pan ana sei banga chu, mi noiya na kitong jouse hi mohseh ahi. Lekhabu tamtah sim het jong hi tahsa gimna mai ahi, ana ti chu. Mihem toh dinga poimo pen Pathen gina thupeh chengse nithih ahi, ati chu. Hijeh chun tunin kive phau hite. Akoi akoi kive phau hite. Ngailutna le kipumkhatnan kibulphut thah u hite, sopi u le naote. Tu dinmun hin vang ngailutna nei akium poi. Pathen thupeh nit akium poi. Hijeh chun tun athah in kingaito u hitin, panla thah u hite. Tuman kana seiyin, hiche a mipi pankhom uva, i movement ahatna, i demand u gangchel a center i ngaito peh theina dinga, koi ham makai ding, koi ham lamkai ding ti ho kana seiyin. Lhagao langa i nu i pa, i pastor, evangelist, upa ho, pengthahna ding thu eina hil a, kipana ding, lhamonna ding, lhagao a pitinna ding, lamdih eikohmu ho chu mapuitu ding ahi, makaitu ding ahi. I kidaidanna ho, panglai, ponjah, botkeh ding le suchim ding chu lamkai ho ahi, ti kana seiyin. Pakai Jesu Christan jong aloupina jouse hin dalha a, nang le kei michonsen huhhing ihina ding le ihinna thei dinga kipa ilhamon theina dinguva, a Pathen na aloupina jouse hin sutlha a, soh banga, mihem banga kingai nemtah a hunga, nang le kei a dinga ahung kipeh bang chun, tun jong eihon jong ihina jouseu, ithepna, ichihnau kisong pou hite. Ihina ho kisong pou hite. Pakai lou son ding imacha umpoi. Pakai bou song u hitin. Hiti chun pangkhom kipumkhat u hite. Pakai Jesu Christa cross chunga athi ni a chun, houin a ponjah loupi tah chunga konin anoi chanin ahung kitheh lhan. Sunglang le polang akimu let thei in, akichelum let thei in, thempute le mipite kidaidanna bang achim tai. Ponjah akeh tai. Tun eiho le eiho jong ikitao thei uvin, ichonsetnau ikithoi thei uvin, Pathen na itong thei tauve. Masanga chun thempute lou ngal ponjah sunga chun koima lut thei lou ahi. Hijeh chun tunin kasei nom mama chu hiche hi ahi. Lamkai, lhagao langa lamkai ho chu Pathen in mopohna napeh u ahi nangho. Gal ijo uva, ikipumkhat uva, idemand u, center in gangtah a hin ngaito theina dinga lhagao langa nu le pate mopohna ahiuve. Hiche chu nangaisah lou uleh hiche mopohna chu midang na kinga ding ahi, kana ti chu tuhin, tuchan hin imacha thu akihepon, tunin athah in hiche mopohna chu koi chunga kinga ham ti kahin sei ding ahi. Ithohnau, igentheinau, ithinau, nute ahi aponna pen, nute ahi nasa pen, nute ahi alhase pen. Dharna toumun kiphin ding itile nute, lamjui ding, rally ding itile nute, sepai toh kidintet ding itile nute, tun jong jana duty ding itile nute ahiuvin. Insunga chun pa chu luchang ahin, pa aumlou le nu, insung vaihomtu ding chu nu ahi. Nu dam jinga chaten nu thu alah lou le, insung chu bulhing theilou ding ahi. Hiche bang chun igamsung u, ikhopi sung u damna dinga chun pate lamkai ding um talou, ahile nute chunga hiche mopohna chu Pathen in angah ahi ti hi tunin kapongdoh in ahi. Nute jouse, chi le nam, phung le chang, hou le bih, ima gel louvin, nute jouse chu hung kipan uvin, nute jouse chu hung kalson doh uvin, nacha nanaoteu nanungjui ding le nanung thop dinga kimansa kahiuve. Toumun kiphin ding nati le nute ma hung kai un. Rally lam jot ding natiu le nuten ma hung kai un. Ahilou le kikou un nati teng le kikou un katin, thip un nati teng le thip in kati uvin. Hiti chun nute jouse le mipite ipan khom u le koi ham eidou thei ding, koi ham einang thei ding, center in jong i-o gangchel a angaito ding ahi. Melma toh kimaito ding hijong le hen, sopi u le naote, Pathen eilanga apan le koi in eijou ding ham? Pathen eilanga apan theina dinga chu ama iginchat uva, athupeh jouse chu init uva, ikingailut to uva, ikipumkhat uva, ipan khom ding u chu hichu la poimo mama chu. Hiche chu ahi tunia kasei nom mama chu. Hiche mopohna chu nute chunga Pathen in angah ahi kati hi nuten ana ngai uvin lang. Nute kimupi kanom in, nute jouse chunga hiche mopohna kinga ahi jeh in, alampi ding dang kahepon. Hijeh a chu YouTube a Pathen thu seinan kisei hen lang hile ana mu untin, ana he uvin tin kati a, YouTube video kahin sem a thu kahin sei ahin. Ikihoutona ding uvin ka contact number jong hin sei in katin. Kihouto hitin. Khongai ngai tapou hite. Dei dei tapou hite. Nute ho kipan tau hite. Abraham Pathen in akou lai chun, Abraham, nakho le napa insunga kipat in hung potdoh in, gam kapeh nading lam jon in che in, ati lai in, hoilanga che ding kahim ti helouvin, agancha toh, anei alam jouse toh, aji toh ahung potdoh un. Aban chu Pathen in ama apui e. Hitobang chun i genthei nau, i hahsat nau, i thum i dei u i mu theina dingun, nute jouse chu hung kalson doh un. Hung kipan doh leu chun amaban ding chu Pathen in ma hin pui tante. Ka contact number 9612383826. Ka min ahile Paotinlen, ka umna Thingkang phai khela Tangmol khu ahin. Ka natoh ahile mipi missionary, bazar dunga vahchoina la sa Pathen thusei pa chu kahin. Bazar a hung hon ngailutna jal a 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 neipeuvin. Hiche ho chu mangcha a, hiche ho chu manga hita hi kimang kahin. Nangho sponsor, nangho chopsa kahi. Hijeh chun nangho missionary kahi ti hi tunia kahin pon ahi. Houbung umna ahile, masang chun mun ijat hin kana um e. Ahinla houbung hi kidaidanna ana sa val jengin. Kei hi mipi a kahin, mipi jong kei a ahin, mipi lah a natong kahin. Kidaidanna gam a um thei ding kahipoi katin. Tahi um jeng kahi. Houbung jong umna tum jong kanei poi. Ahi um jeng kahi. Hihi kahin sei hen lang. Tunia i thupiu chu kingailutna le kipumkhatna ti chu ahin. Hiche ma hin la ding le lamkai ding chu nute Pathen in nalhen u ahi. Hiche mopohna nute khut a akoi ahi. Nute jouse, chi le nam, phung le chang jouse, pao le ham jouse, houbunga denomination jouse hung kalson doh un, hung kipan un. Thip phat ahi tapoi. Kipat phat ahitai, kalson phat ahitai. I thohnau, i thinau, i mannau jole athon in um khante. Lamkai ding tu dinmun hin um pouve, nute hung kipan un, nuten kal hung son doh un. Nacha, nanaoteu, nanungjui ding u le jathop ding uva kisa jousa kahiuve ti chu kahin pondoh ahi. Pathen in athu isim u le isei u, ichan chet uva din phatthei eiboh peh tahen. Amen. Hallelujah.